Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste entrega ona vítima alin feto ho inisiál IJNC, ne'ebé daudaun ne'e virál iha sosiál média ba uma mahon. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis informa, liga ho kazu ne'ebé virál daudaun ne'e iha média sosiál, ne'e la'ós foin akontese, maibé beibeik ona. Kazu ne'e akontese ona iha fulan haat liubá, maibé vítima la hato'o keixa, no agora mak foin virál iha média sosiál, tanba suspeitu sira halo vídeo iha loron 10 iha fulan Dezembru ne'e. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hateten, vítima lori tiha ona ba uma mahon, no agora daudaun, Komandu PNTL liuhusi Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál sei buka tuir suspeitu sira ne'ebé mak halo krime hasoru vítima IJNC, ne'ebé deskonfia halo violénsia seksuál. No suspeitu ba kazu refere seidauk kompletu no komandu sei kontinua buka tuir suspeitu prinsipál ne'ebé ameasa vítima ne'e. Bazeia ba publikasaun vídeo ne'ebé virál iha média sosiál horisehik, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál, halo esforsu hotu-hotu. Primeiru, ita aproxima ba família para bele hato'o keixa mai iha investigasaun kriminál. I imediatamente vítima ita refere ona ba iha parte protesaun vítima ninian. I depois, investigasaun kriminál sei buka autór sira ne'ebé mak envolve iha laran para responsabiliza ba sira-nia asaun ne'ebé sira halo. Ami bele hatete esforsu hotu-hotu ita halo ba sira ne'ebé mak direta ou indireta envolve kazu ne'e, ita sei buka tuir hotu. Krime, murni krime. Ameasa ba vida umanu nian, ita konsidera ne'e grave. Investigasaun mak sei termina, sé-sé mak envolve responsabilidade indivíduu ba hahalok sira ne'ebé sira halo. Informasaun ne'ebé mak ita hetan kazu ne'e tuir loos kleur tiha ona. Kuaze fulan rua tolu, mas foin publikasaun ita foin hetan, durante ne'e mós, vítima sira ta'uk atu relata informasaun ne'e ba ita, ne'ebé ohin mak ita foin halo servisu maka'as para bele rekolla informasaun hotu-hotu hodi submete ba iha Ministériu Públiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.